Sam 144. Pathian kianga kumpipa kipahthugenna. David la. Toupa ka suangpi phatin om hen. Aman ka khutte galdou a zilsak a, ka khutzungte dou dingin a chil hi. Ka zahngaihna leh ka kulhpi, ka insang leh hon humbitpa, ka phaw leh ka muanna, kingakna, ka nuaia ka mite zouzelpa ahi. Toupa, mihing bang ahia hichitela amah na theih naknak? Mihing tapa leng kua ahia ahih na ngaihtuah naknak? Mihing zaw bangmahlou lel ahia, a damsung nite limmang zel bang ahi. Toupa aw, na vante kunsakin hong paisuk inla, tangte khoih in, huchiin a khuhkhe ding uhi. Khua phesak inla, amau dalhsak in, na thalte kapkhia inla, hihbuai gawp in. Tunglam akipanin na khutin hon sawk inla, tuilian akipanin hon honkhia in. A kam un bangmahlou gen ua, a khut taklam uh diklouhna khut taklam ahi. Pathian aw, nangmah pahtawi inla thak ka sa dinga, pek gunggui 20 in nangmah phat inla ka sa ding hi. Amah ahi Toupa, amah ahi kumpipate kianga hotdamna pia, namsau mi hihsethei laka a sikha David hunkhepa pen hon honkhia inla, mikhualte khut akipanin, khut akipan hon humbit in. A kam un thu bangmahlou peuh a gen nak ua, a khut taklam uh khut taklam diklou ahi. Ka tate uh a hong valnou ua, singnou dipdip banga a om ua, ka tanute uh leng inpi omdan gel banga a ninga, suang khauh banga a om hun un. Ka buh inte uh a dima, thil chichih a om phetphut a, ka belamte un leng nou a sang a sanga tam, a sing a singa tam ka mu ua, a neih chiang un. Ka bawngte un a hong suan phat a, nou neihsiat himhim a omlou a, innsung lok leh pawtkhia a omlou a, ka kongzingte ua kikou husa a omlouh chiangin, huchibanga om mite kipak takin a om nak uhi. Ahi, Toupa Pathian nei mite kipak takin a om nak uhi.